Мынакей бүгін 21 февраль 2021 жыл. Облас аралык акыл таймаш башталат бираздан кийин Кудай буйруса. Саат 5-те башталат азыр Кудай буйруса. Жалал-Абадтан Базар-Коргон менен Сузак, Баткенден Баткен району менен Лейлек районунун ортосунда 4 команданын ортосунда акыл таймаш жүрөт Кудай буйруса. YouTube'дан жана Instagram баракчаларынан прямой эфир болот. Ошол жактан көрсөңүздөр болот. Başbakan Üniversitesi'nden bilimde çalışan yaşları bu ağırda bayıktan geldiğin saltları Bazar-Korgon rayonunun törağasının üzerinde saklı olsa. Bazar-Korgon Kılımlarda bildiğin, kırağa indirdiğin, dostluk hükümsüzlüğünde yanına ayak alanı Suzak rayonu komandasının Yaşlarla adına devlet insanları önce bu kuruluştan Suzak rayonunun yetişiminin kararında bakası olmak. Suzak rayonunun kararında seçtiğimizde gözümün üzerinde ayrıca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bizde bizdin aktivist, akıllı kolay bize ben özüm Suzak konkursu olmadı. Kanatlı takımın isimleri Suzak rayonunda 13 aylık bir şıkkı var. Anasızları
Мындай айтканда, биздин акыл таймаш деп аталган интеллектуалдык оюн суроо жооптор, оюнда кызыктуу көрүнүштөр жана белгиленген турат. Негизинен эле максатыбыз жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаруу. Билими жок инсан, санаты жок көз чыңары болот. Элимде күйгөн ал жандар, кайгырып күйгөн бул жандар. Кыргызымда күйгөн ал жандар, биздикте күйгөн бул жандар. Эл үчүн керек болсо, жанымда, курмандыкка чалгандар. Өзүнүн мыкты деңгээлдеги адистери жана мыкты кызматкерлер илимдүү жана билимдүү жашоого өрүндөп болуп келе жаткан жана биз менен кошо ушул иш-чараларды алып келе жаткан район төрагаларына, район жамаатына жана уюштуруучуларына терең ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе биздин Лейлек районунун оюнчуларынын командасынын бул жака чакырып алсак. Лейлек районунун колго чакырып алабыз. Elimiz soğuğun sındak bu, elcilikten hem sındak bu, devletimiz sistemimiz, vardı elin sındak bu, ezelliğden eşeksiz zevkle sındak bu. Anda Leylek rayonunun toramasını uzata çakırı olsa. Leylek rayonu toraması işletsiz, hazır özünün rayon bakımda ayrıtmak var. Kança ayı bu arasını biraz aktarmamacı ama özünü tanıştırıyorsunuz. Бүгүнкү акыл таймаш сынагына келген меймандар, район төрагалары жана тобу баарыңыздарды бүгүнкү жакшы илимге, билимге умтулган ушундай акыл таймаш сынагына кош келипсиздер демекчибиз. Биз Лейлек районунун бизде 9 айлык өкмөт бар. 2 шаар 39 айыл. Биз район Кыргыз Республикасынын алыскы жайгашкан район. Ошого карабастан Кудайга шүгүр элибиз, жерибиз бөлүнүп өсүп келатат. Билимге умтулган жаштар алдыбыздарда келип катышып отурат. Баарыңыздар чоң рахмат. Leylek rayonu төрагасы, siz айтып кетсеңиз, азыркы учурда Лейлек районунда кандай өнүгүүлөр жана Тағырларын кескендер, бага туылған мамлекет бүтін болсын дешкендер. Мен таласының сыраамас жатқан жер, Чыңгыз Аллах чыгармасын жазған жер. Biz Kırgızбыз, бөлүнбөгөн, бөлүнүүдөн кайгы тартат асман жер. Kırgızistan тарап болсо, мен болгон бутагым, бөлүнүүдөн утулам, ийгүүдөн утамын. Кеңгилечи, силер менен толуп турган чагым. Сүйгөрмүн, ийгөрмүн, баарларды кучагыма батырган, эли дагы жериме окшош, конок келсе жалгыз атын союп берип, дасторконун чачылган, ата келет баатырды да, балык ооздой акынды да кучагына жашырган, эл бөлгөндөр, бур калгандар акылдан, элди, журтту бириктирген кандай гана акылган. Жеңи жок, жеңи жок арты менен, эш мамбет арты менен.
токтогул Баткен менен күркүрүбүз жагылган жер. Ошол белемдиктин жолунан бөлүнүп, 40 жигитти батырын тарыган жер. Мен мына Жалал-Абад баарыңды кучак жайып салган жер. Мен нарынмын, бир боордун нарынмын. Келмеси туулгандар, баарыңар тарындым. Бөлбөглө, бөлбөглө тарындым. Мамлекет бүтүн болсун, башкасына айырылмын. Бизден فما لك في الأرض درب إلى الله عدنا وبالله نذنا ليطوى زمان ليطوى زمان Yergindeki bunlarla kaçınbay, bilimlerimiz, birikimde namaz, vakay babalar kurallar, Peygamberin ayet etti, Müslümanın zaman cağın cevap etti, bilimlerimiz, uşak sözler, havuz bol, bilimlerimiz, namusuna bedel bol. Amin, Osman'da, bağırmağa, yurttu varlıkta, yermenen yürüyün, Abelhut'ta, yokmunda. Aksu'nun gözünden taşıp gelip, buluttan taşıp gelip, bağırmağı belgireci, dürtüvanlıkta, ıntımakta, yermenen tuğunların aldığında teşekkür ederim. Bizdin katışuучулары uzaktan aldığından olsalar olsun. En birinçleri bizi dini Uюштуруучулар, командаlar. Oyun şaşmayı nasıl sınırda tuğra takip ettikleri gitmezsen, ocakta bizde jüriler atayıp dinleler daha olacak. Mesela birinci, ikinci, üçüncü. Her bir oyunda tanıdasa. Sizden çıktığında hocana kaç tane yandınız? Kaç tane bıraktınız? 3. Siz? Bazar-Korgon. Birinci sıfıra Bazar-Korgon. Batken. 4. Sizinki? Leylek 7. Kaç bir oyunda bitirdi? Suzak değil mi? Suzak 3. Bazar-Korgon 1. Batken 4. Anda mesela birinci sifra boyunca sırayla kaç koşarsanız Bazar-Korgon. Birinci bu Peygamber sonrasında ömür bayan turalı kıskaca yaşına problem görüster kaçkaçka bölmesin kimdeki sırttan ayıpaylan olsa biz bağların üstü arjörüyle getirirler. Çünkü doktorlar birinci sıraya koyun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hatice'nemizde uyuduğumuz için kim alıp koyuyor? Alıp kimdi kısırlar. Bu destek Peygamberimizden böyle kullanı. O yüzden atayın gelip bu şekilde sonuçlar. Bunu gösteriyor. Başa duralım. Kimden özü canan kim bulgan aldı? Bu cevapı sizlerle belirlen soru az birinci. 4. Sizlerle zamanda sizlerle vakit böyle düşüntüle olduğunuz yaklaşmış gerek var. Düşüntüle anında sahip koyuyorsanız
Укту жүрүп барады. Даяры болсоңуздар чыксаңыздар болот. Аты жетпіс. Сұрамыз болдайды. Сұрамызы Нафиса. Құдайбекізі Нафиса. Жол тура эмес. Жол менен Муния кызына айтсаңдар, Құдайбек кызына айтсаңдар адашпайды. Бирок Нафисаны тапкан үчүн бул кайсы район болду? Базар-Коргон районуна жарым мал берет, 15 деген мал берет. Екінші цифра Лейлек району. Екінші сұрағымызды ашып қойсаңыздар. Демесе? Ойланып қойса, бірінші сұрақ сіздер арып тұрсаңыздар бөлек экрандан. Бұл жердегі сұрақ, екінші сұрақ, пайғамбардың сұранды. Маған Құран оқып берші деп, қайсың сахабадан сұраңдар. Пайғамбардың сұрамадан, жанындағы сахабадан маған сен Құран оқып берші деп. Ошо сахабаға түсінбейді. Сұрақ түсінбейді. Уақыт берсеңіз анда. Азыр экинчи сүрө бирден ашып өзү саятты кешет. Ошол себептен колду көрбөйт. Сүрөңүздөр жөө даяр болсо чыксаңыздар болот. Бирок жакшылап ойлоп көрүңүздөр. Азыр ката болуп калбасын. Birinci sırada bu жерде. Бусунда канча парыз бар? Жамаалар кайсы бар, кайсы сүрөдө жана кайсы аяттарда келет. Бирок таталыраак, бирок биз колдонуп жүргөн эле кандай бир ибадат кылбасак, эмне керек? Ошол жерде биринчи бул ашта эле коюп. Таталар капы болот экен. Сүрө түшүнбөй калды. Бусунда канча парыз бар? Жана алар кайсылар? Кайсы сүрөдө жана кайсы аяттарда келет? Бусунда үч парыз бар. Бусунда жол тура oldu. Dağda bir süresi var. Nisa süresi 43. ayatta getirildi. Kalan yol tutura. Bu жерде Базар-Коргон bir qarab ko'rsak kechirasizlar telefonni. Ошону сиздер үстүнө жазып атасыздар же жазылгандар барбы? Өздөрү карап турасыздар кечирасыздар. Экинчи суроо. Кебетти кайсы районда?
Suzak rayonuna. Bilesler Bizdin Bazar-Korgон boyunca kança adam cemaat bulup namaz kılıyorlar. Bilesler 4 mazhaplar şeref boyunca oşorda Bizdin Bazar-Korgон. Eğer de cemaatta iki erkek bir ayak olsa kanday tertipten bulan bir erkek. To'ys iki erkek bir ayak olmaz. Tertip nasıl olur? Namaz vakti gelip bakın sen için. Çünkü öyle oldu. Saya berada di jalan sebelum kampus kita namaz waktu sudah dicepat dulu. Oşo karar pilih bosan. Sizde gittiğiniz sizde aldı doğru. Bu жерде қонақтарға олардан жақшылық жүрген ағалар ағалар сіздің уақытыңызда чегіне жетіп келіп бұл жерге жауап беріп қойсын. Аты жөніңізді команда. Аты жайы екі еркек бір аяқ болғанда бірінші еркек қайсы жақта жанында жақта қанша алыстықта bir karış aslında. Ayağım olsa ortada daha bir cemaat bata duran neyse kaldırıp anın artık. Eğer biz başka konuşunda cemaat oldu, namaz okuyoruz cemaat. Yine bir su var. Kırk olsa baş cemaat. Yüzde cemaat olur. Sizde Türkmenler da bu özgür kırk koyacak. Kırk cemaat. Böyle kadar bir cemaat. Orada bir de eksik biraz yeni. Bırak böyle öyle. Allah razı olsun oturumuzda da. Bu cennete aytkanı süre boyunca birinci cevap bergen tura oldu. Birinci imam turar. O tarafında bir karışta ошол жердеги жанындагы эркек турат. Андан кийинки сабапты жерге аял түштү. Бүгүн өзүбүздө кана келип калды, эркек калды. Өзүм болду, жанында дос турду, андай окуп. Ал эми жамаат боюнча келе турган болсок, бир аз күрөмөс болду. Себеби биздин мазхаб боюнча эки адам жамаат болот. Ошол себептен бул жердеги күрөмөс бир суроону дурбеш бар. Üçüncü, acılık zamanında kaysı namazlarda, kaysı ubakta birge okulusuna çoğun verildi. Batken, çünkü bu soru. Acılık zamanında kaysı namazlarda, kaysı ubakta birge okulusuna çoğun verildi. İnşallah acılık arkasanızlar namazlarda birge okulusuna. Alemi çoğu çoğu bilirsin, anlaşmalarında koyulmaz. Sizler hep giyim çıkartmışsınız, giyim kaynağı. Vaktinde bir parada sizler vakıfta Türkiye'de öyle çıksansa bu. Fakat böyle bir vakit bir sayıda var. Önce şaşırmanıza bir var. Azıcık şaşırdı diye. Olur mu? Çok İslam dininde bayram olursa Türkiye'de peş namazında cuma namazı oldular. Acılı sıfarda bunun içinde Aban ayına bağlanmıştı. Yoklar.
айт намазы боюнча айтабыз да. Жок, ал жакка айт намазы окулабы? Машалла. Эки айт намазы окуган болушубуз. Жана мен Макул, Алла разы болсун жоогуңузга. Бирок жол туура жол азыр сиздер бул жерде угасыздар. Биздин окуйдуган жерде Арafат'ta 5 vakfında 5 bin asıl doktorlar 5 bin asıl doktor 5 vakfında Uzayfa akşamında muhtar namaz muhtar vakfında birinci yol yaptı. Muhtarlıkta aytkan jok, bирок 5 bin asıl buyruk kıldı. Ошол жерди эске алып койсок, анда кийинки суроолордо бир аз эле туура эмес болуп калды. Кечиресиздер. Кийинки 400 суроону ачып берсеңиздер. Лейлек району. Сиздерге берилген бул суроо үйлөнүүдө никеде эркек тарабынан аялга берилген биринчи белек эмне деп аталат? Жана биздин мазхаб боюнча анын эң аз өлчөмү канча? Биз шарият боюнча. Бул мисалы баарыбыздан башында өткөн үйлөнгөндө канча берилет? Бул жөнүкөй. Ошол тууралуу ачык аябай убактыбызда кетти. Яндекс, Google Бұл бақсы деген туры болды. Әлемде ошол пайғамбарымыздың болысында бұл мәселеге чечимдерде ошол ең маңызды болсын деген бір көрсөтүлгөн бір мисал деп бар. Чек ошол чек Уюштуруучулар комплексы. Өтө азандап толгонубузда Жеңиш жеңапты. Бар отырсаңыз болот, аларга рахмат. Birinci kızga, gelecekte ошол жерде никеде айтыла турган белек бул акыр, экинчи белек. Өзү көшө көпөмүз. Анан биз бул жердеги эң аз өлчөмү туура эмес айтып койдук. Эң аз өлчөмү 10 типка. 10 типка. Башка боюнча. Ошол себептен бул эмес. Эске алып коюңуздар. Bağlı başımızda Tır, sportlarımız Dini cevaplar bana 3 koydu. Yiyeceğimiz bisiklet koyunca 3 koydu. Yerse diyeceğimiz iskori 3 koydu. Баткен району жигиттерине жанагы жаш улан кыздарына биздин багыз 3-2 Кийинки район Сузак районуна. Сузак районуна багып коюңуздар. Төр. Сузак алыста барат. Базар-Коргон району. Төр. Buradaki bizdin dini sorular boyunca 3. asır kaynakması bağrımızdan hukukumuzlar var. Tabii bizden soru var. Bирок bu yerdeki sorular bizge çeşitli koğumlarını yaşa ötken. Bunda çıkanda paylaşmalarının buğruzları sorular var. Oşol sebepten çıkar verecekler. Yaşına gelip de Suzak rayonu tır. Баткен өткүздар 2. Базар-Коргон шаары 1. Базар-Коргон станып калды да. Bol bagi keçiresiz. Ben kalacağım böyle
ошондо Сузак алтап кетсем деп кайра Байке, Allah razı olsun. Jüriler atayıp oturuşa da. Хорошо. Onda durun da. Siz adamınızda mı? Balkan bir şey ben tutmadım. Doktor olsam da biraz türlü çok olur da. Bir. Size öyle odaslar mı? Cevap bulmuş gerek de. Hayır siz buraya gitmesen falan. Bakın. Geçte gelmez, bu geçte geçecek. Devamlı bu yerde tağımız. Oşal sebepte birinci rayonda açık koşamız. Bazar-Korgon rayonunun sırasını açık koşamız da. Süre biraz uzun rağmen biraz kısıtlı gerek öyle bizlerge. Bizge çeyekli doğruda Salih деген пайғамбар болған. Ошол Салих пайғамбардын коомун эмне деп аталат жана ал коомун Аллах жазалагандан кийин кыяматтан кийин да ырайып кылбай тургандыгы тууралуу кайсы сүрө канчанча аят келген. Базар-Коргон. Вакыт кетти. Командасынын жооп бере албаса, район жетекчилерден сурайбыз. Поддержка. Ошондой эле, кайсы район жооп бере албай калса, жетекчисинен сурайбыз, жетекчилерден көрсөт. Бул эле чечимби? Кандай дейсиздер? Анда болбой калат. Убактыңыздар Биздин Базар-Коргон бул жака келип койсоңуздар. Sizin yolunuz boyunca saat 10. Akşam sırası geliyor. Sizde mi? Akşam yolunuz he? Otursanız olur. Oşol sebepten Bazar-Korgon'un yapı komandasından uğra joğutlu anlamışsa anlayıcı çok koysa. Курстасы 67-нчи аятында ошол жер эч качан эч ким жашабагандай тып-тыныч кылынды. Эсиңерде болсун, чындыгында Самудеги Роббисине каршы чыккан болчу. Самудеги Ибрайым кылынбай тургандыгын билип койду. Kurs saat emez, Samud. Bu emez. Anda keyinki, Rayondor. Batken. Yok, aytılmay to'ydan oldu da. Aytılmay yok. Bak, çoğu oşo Suleyman Aleyhisselam özünün cevabı özününde cedetlerine yolda çok cemaat gelirse bir uzman çıkmışsa böyle oldu. Suleyman Aleyhisselam'ın sallatlar gelirse cege gidiyor. Oşo bu baltırına Oşo çok bir nimet verdiği için Allah korusun şükür. Gözümüzde sevgili Suleyman Aleyhisselam cihanlarlar benim hadip desiniz. Hadip bir de düşünme, her güzel var. Oşo. Fakat mesela jüriler var verip koysanızda üç Жазбас. Dedi, canlardı Batken. Batken
birinci Bazar-Korgon köy. Suzak rayonu 2. Анда биze dünya sıralarının sayfasında birinci sırası Gün sistemasındağı Kayseri'deki planetanın Sputnik'i yok. Ulan Kayseri. Ulan gitti. Bu dünyacanlar yok. Bu dünyacanlar sarılarından gelerek dünyanın denizde geçtiğini Singapur akıllarda Singapur yaşamcana akıllıcı Singapur'da bu Singapur yönetici diye bize gidiyor. Singapur'da peki olunca Geçmişte bu terdeki sıra başlıkta işte katılımda sizin de belirli. İkinci mesele bu sizin bu bir memleket sektör bize yol tarafında. Bu sektör memleket sektörü. Biz просто bir simbolde bir karşımızda acı balık memleket simbolü. Yok çarşı ama batılı bu kesilsin diye. Bakın başka sebeple kiyinki rayonda göster. Kiyinki sıra Leylik rayonuna verilen 20-cı yılın 60-cı 70-cı yıllar aralığındağı adamzattın gelecekteki yaşamasını özgürlüğü için çok açmış. Düşünükli olduğunda da arzuya bakıyoruz. Düşünükli olduğunda Leylek komandası. Waktu itu dia juga aku saya juga Dünyada 23 yıl rekor koygan Olimpiadalık çempionu kim bolgon?
Алтын Базарбай. Менен дүйнөлүк суроолордун биринчи айланмасы аякталды. Алдыда калыстар тобу. Районуна бизден каталыкта кеттир болуп, берген дүйнөдө эң чоң шарттарына шарттарнасы дейт. Дүйнөдөгү эң чоң шарттарна кайсы? Жообу Ниагара. Жок, бул суроолдун жообу Ниагара шарттарнасы. Терең калган. Анда биз Тоғызда қолынан көтек береміз. Лейлек району бойынша берілген балаларды көріп алсақ, Лейлек району 5. Ondan кейінгі Баткен районuna. Üç. Ondan ikisi Баткен районuna, Базар-Коргон районuna koyulgan bağlar. Bazar-Korgon rayonuna koyulgan bağlar. 5. Suzak rayonuna koyulgan bağlar. 1. Баткен Арап'ta Rusya Federasyası'nda Türkiye'ye nizam. Vakit permozonda başka komandalar gören sekreter sürecinde politikte az bir komandalar ruhul kararında kullanılıyor. Batken komandalar bu vakıtta biraz malı. Yetiş.
Adresi bu tarafa kapitan komandası gelip koşunuz. Kapitan komandası. Gelinizler, Natba gelinizler. Öyle bir kapıdır. Biraz daha rahat getirirsinler. توكل بجد بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجم ولبس خبير. Keyingi so'rovimiz 3-chi. Bozor-Korgon. Qaraqulning ichida eng sizni tushungan degan ma'noni tushuntirgan jonivor bor. Al qaysi jonivor? Vaqtlar yo'q, so'raymiz. Kenguru. Kenguru. Başlardan nasıl? Hayır. Suzak rayonuna çarpışalım. Buranın da sorduğu cana grafikte duran büyük fotoğrafı. Suzak rayonu. Ben öyle proje yapıyorum. Evet. Adamın İstanbul. وينشط ذاك السقيم العليم قد كان بالسقم دهورا. Rahat barınlarına Rayondor'da birinci aile pasta video kurulunda bir yerde elbette bu geçirde bağlar ötesi. Leylek rayonuna koyulan bağlar kurulunda. İkinci Batken rayonuna bağlandığı konumda. 5. Bozor-Korgon rayonuna verilgen bağlar. 5. Suzak rayonuna verilgen bağlar. 5. Vakt bekleyin. Çok hayır var. Öyle olsun.
Birinci жолу туура болду, экинчи жолу туура эмес болуп калды. Калыстар туура эске алат. Экинчи жолу айтпоо жайпырып болот. Экинчи жолу бул жерде Apple компаниясынын логотипи биринчи абал тартылган 1976-жылдары. Эң биринчи абал Apple компаниясы өтүшүндө болот. Андай эсеп биринчи команданын болсун. Терең командасын суроо. Адамдын көз жашы канча градуска чейин тоңдойт? Адамдын көз жашы канча градуска чейин тоңдойт? 70 градуска чейин тоңдойт. Андай эсеп биринчи команданын суроосу. Кайсы мамлекеттин өнүгүү тарыхын тузган? Сузак району. Жол биринчи тура болду, калыстар тоодагы эске алат. Толук жол мындай. Кытай мамлекети жашоо маданиятынын жолунда биздин заманга чейин 3000-4000 жыл мурун
Кытай мамлекетинин экономикалык өнүгүүсүнө зор салым кошкон. Сыдырма кайсы жаныбардан алынган? Сиздер кийин жүргөн кийимдин сыдырмалары кайсы жаныбардан алынган жасалган? Же табылган? Акыркы жооп теңден алынган. Бул жооп туура эмес, эки каршы. Чымындан алынган. Бул камачка. Сыдырма. Кадимде үй чымындан алынган. Biraz şu bağlamda bütün biz kişiler kısaca toplama koysak kayıtkile үй чымыны өзү бекит алат сыдырма. Жакында, эң жакын сүрөткөнө карап көрсө, биздин көчкө бүт ошонусун өз көкөйдөн карап көрсөңүздөр болот. Кайыткиле үй чымыны өзү сыдырмалар жабылат. Бекитилген. Ошондо бек чымды. Üçüncü aylanma bitti, anda ise Rayondor'a biz bal verip koysak. Leylek rayonda. Leylek rayonda bal verip koysak. 2-1 yazılarımızdan rayonumuz Batken rayonda. Siz balımız 4-3 жазып қойсаңыздар. Андан кейінгі райондарымыз Базар-Коргон. Suzak rayonda 5-5-5-5. Баткен району толук жол берүүсүндө аракет менен жартылай жооп берди, ошондо көз багып койдук. Сузак району жооп берди. Лейлек районуна рахмат сіздерге.
Bizde Leylik rayonu boyunca devamlı internetteki konuklarına atmosferinin arasının başarılı bazı aktivitelerinin stili boyunca aktif tutulması. Ve zaman kendi beko. Orta ailesine yakın stili boyunca kısmına atılması. توكل بجد بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح تبختر ترجل بصوت وخيل فما لك في الأرض دروب صحيح إلى الله عدنا وبالله نذنا ليطوى زمان بائس شحيح Ulu kız kanatının borborun kaysışar bolun. Batken rayonuna sıra. Tarıktan kışta adamlar kesildi. Adınız konuşuyor. Kırgızstan'da içindeki ilk ölümü var. Anın aylamasında, kışında da az bir gün ötü durar. Al Kaysın Rayondor. Suzak rayonu Pro. Sizin
райондор жол тилекке каршы туура жолу Аксу районундагы Тепло Күчүнүк айылынан 6 километр аралыкта алтын арашан деген жер. Кол чабуулар болсун. Кийинки 4-чү сурообуз. Кыргызстандагы эң чоң жана узун өрөөнү бул кайсы? Лейлек командасынын жооп Тура жол нарын өрөөнү. Эң чоң жана узун өрөөн бул нарын. Ал эми Кыргызстан боюнча суроолорубуз бүткүл биринчи айдан бар. Алдыда экинчи айдан бар. Азыр тандоо кылып, Кыргызстан боюнча суроолордун биринчи айланмасынын жыйынтыгын жактырсак, Лейлек району Калыстардуу bir Кол чабуулар болсун, катышуучуларына. Экинчи Баткен районунун балалары. 5 Кол чабуулар болсун. Биздин Базар-Коргон районунун командасынын. 5 Кол чабуулар болсун. Биздин команда Сузак районунун балалары. 1 Кол чабуулар болсун. Акыл бул кайсаты? Өзбекстан тарыхы боюнча эң көп китеп жазган акыл. Даяр болсаңыздар келіп жооп берсеңіздер болот. Акыркы жооп болду десек, туура эмес жооп болду. Кыргызстан тарых боюнча эң көп китеп жазган акыл бул Муса Жаңгажиев. Ал 81 жашында 73 китептин автору болуп атат. Кол чабуулар болсун. Алдыда экинчиси бар. Эркектин ролун мыкты аткаргандыгы үчүн деген сыйлыкты эң көп алган инсан ким болгон? Эркектин ролун мыкты аткаргандыгы үчүн деген сыйлыкты ким алган? Даяр болсоңуз келиңиз. Şamil bağlı
Социалистик эмгектин башчысы Биздин Базар-Коргондун мындай деп айткан сөзү бар. Менин өстүргөн ар бир кылычым душмандарга ок болсун. Келинби энебиздин баатыр өмүрдүк жолдошу ким болмок? Келинби энебиз айткан сөзү бар экен. Менин өстүргөн ар бир кызылчам душмандарга ок болсун. Келинби энебиздин баатыр өмүрдүк жолдошу ким болмок? Лейлек району суроосу. Şurasına çok fazla müsaadeniz var. Olur. Değerli olsanız, çok kaptan. Bu vakit bitti. Leylek komandasından yapıyoruz. Aferin canım yok. Şoka baktık, bu da şokatımız hazırlaksız. Leylek rayonu bakıyoruz. Çok biz kaybattığımız hiç kayıtlanca özgür oyunu baktık. Keyingi soruyoruz. Dördüncü soruyoruz. Жазуучулардан uzak yaşamak. Al kişi 100 yılını ötkörgöндөн кийин гана дүйнө салат. Бул ким болот? Кайсы адам болот? Сузак району суроосу. Değerli olsanız gelip gönderirseniz olur. Kaçtan komandası. Vaktiniz ayıplı geçiyoruz. Rayonun kalısına gidiyoruz. Bırak çoğun sonra sorun. Bırak çoğun sonra. Koçağına vurun. Kırgızistan boyunca sıraların ilk çaylanmasını izlemeye mümkün kaldı. Kalıslar Doğu, Bağız Erdoğan. Leylek rayonunun bağları. 5-5-5 Koçağına Yinki komanda Batken rayonunun bağları. 1-1-1 Koçağına Bizdin Bazar-Korgon komandasının 5-5-5-5 Koçağına
Birinci komandasının rayondaları. 1, 4, 1. Kocaman olsun komandası. Leylek öğrenin derslerinde ataymışsınız. Gerekli Şu sebepten gerekli derslerinde ataymışsınız. Сузак, Баткен, Лейлек, Баткен.
Gelen konaklar arkadaşlar fotoğraf tutsanlar. Жалпы жеңиш боюнча баарыбыздардын алдыбызда Баткен району 162, Лейлек району 123, Баткен району 133, Сузак району 120. Batken oyuncularına gitti, delekti. İkinci mesaj. Batken'in mantolarcası. Batken oyuncu komandasınlar. Ocağa koyuyoruz. Bizde 4. mesajda gereklerimiz varken üstünlerden ama gelip başımızda Suzak rayonu 4. mesajda gelip Akıl taymaş.
Жеңишler қарапуға тапып қойды. Видео тапайын ба? Birinci mesalarına gelip dönüşümler bu. Ne qaraqala? Звезда болдыңар, звезда. Қолматпай қалды, керек өңді. Ama, onu? Qaraqala. Ardından. Qaraq oğlu.